Titiro koutou, kei te tere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tāua ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro. Kia ora, ko A ahau. Kia ora, ko E ahau. Kia ora, ko I ahau. Kia ora, ko O ahau. Kia ora, ko U ahau. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā. Ū, ko wai tā tātou manuhiri i te rangi nei? Ko wai? He kereru! He kereru! Āe rā, he kereru! E mātanga ngā kereru ki te topa me te hoka. Ko te topa me te hoka. He mātanga hoki ngā kereru ki te kanikani. Ooh, āe! Tū mai tamariki mā. Kia kanikani, kia waiata katoa tātou. Me kanikani, me waiata! Yay! Matike, maranga, puta i o moenga e hoa mā. Matike, maranga, me tīmata tātou ki te korikori tinana. Tuatahi, wirihia ō ringa. Tuarua, wirihia ō waewae. Tuatoru, whātoro i te tinana. Tahi, rua, toru, kei te rite! Pāpaka pekepeke pakupaku e, Taika oma tino tere rawa e, Are whana whiua to ihu roa e. Whaia! Kua tutuki i a koe! Matike, maranga, ko te ao kei te kapu o tō ringa. Matike, maranga. Kia pai tō rā, e hoa mā! Matike! Maranga! He aha tā Kereru i hoatu ai ki a koutou? Aua! Kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau, māna e tohua atu he aha tā Kereru i hoatu ai ki a koutou. Haere rā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Aue. Ha ha ha! Tēnā koutou Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā! He rawe te kani tahi ki te kereru? Āe rā! Āe mārika. Kai te kite noa i heri taonga mai koutou. Kia āta tirohia e tātou. Kai te mōhio koutou he aha tēnā? Aua! He peka ēnā e kite nei au? Āe, peka. He aha kai ngā pito o ngā peka? He rau! He rau! E rite ana tēnei ki a wai? Umm. Āe! Kai te mōhio koutou he aha ināianei? Ka tika! He rākau! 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 Āe mārika, ā te wā ka tupu, ka tāroa, ka nui, ka kōhure, pēnei i a au nei. Āe! Āe mārika, kua tae ki te wā ki te tūtakitaki ki ētahi hoa. He kikorangi. Ko taku tae. He porowhita kikorangi. Kia ora tamariki mā! He tino rā tēnei. Kai te whakatipu rākau ngā tamariki. Tuatahi ka keria he rua mo te rākau. Kua tangohia te pēke kirihou, kua hoatu te rākau ki roto i te rua. Kia nui tonu te wai mo te rākau. Rākau! Kai roto te pū ū i te kupu rākau. Ko tō pū tēnā nē ū? Ū! Ko ahau kē! Āe rawa atu, me ako tātou ki te tuhi i te pū ū. Āe! Ū, he rārangi hāngai. Ka huri i raro, ka hoki anō ki runga. Ka pai! Tēnā anō. Ka heke, ka huri, ka hoki anō ki runga. Ū. Yay! Āe mārika! Kei te rongo au i a Kōkā e karanga ana ki a koutou. Haere rā! Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Kōkā! He aha ngā akoranga i te rangi nei? Rākau! Rākau! Me tuhi tātou. Ā! Kei te pīrangi tātou i tētahi ā? Āe! Ua! Kei te pīrangi tātou i tētahi ua? Kāo! Ka! Kei te pīrangi tātou i tētahi k? Āe! A? Kei te pīrangi tātou i tētahi a? He a? Āe! I! Kei te pīrangi tātou i tētahi i? Kāo! R! Titiro, he r! Kei te pīrangi tātou i tētahi r? Āe! U! Mm. Kei te pīrangi tātou i tētahi u? Koia, koia! Koina katoa ngā pū e pīrangi nei tātou. Tamariki mā, kia kaha rā, manawa tītī, manawa popore. Anei te kupu hou e. Me kōrero tahi tātou i te kupu, kātahi ka tuhi ai. Rākau. He aha te pū tuatahi o te kupu? Rākau. R. Ka pai! R. Āta whakahuatia te kupu rākau. Rākau. Rā. Ka. U. Ka tika. Me ngana ki te kimi i ngā pū mō aua oro. R. A. Ra. K. A. Ka. U. I tuhi tika koutou i te kupu rākau? Ra. Ka. U. Rākau. Rākau! Yay! Koia, koia, ka wani kē Ngāti Tākaro. Koia ke a tātou mō te tuhi kupu, kua tutuki i a tātou, te tuhi i te kupu o te rā. He peka ōna. He rau ōna. Ka tupu ake, ka tāroa. Rā, ka, u. He rākau! Kua tutuki i a tātou, te tuhi i te puka o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. Hoki atu ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Titiro! Kei te tere mai te marama a Māhina. Kia ora Māhina. Kia ora e te kāhui whetū. Oh, e moe rā Ngāti Tākaro. Hei āpōpō. Pō mārie!